Kontra tiroteiu iha área Venilale rezulta eis-komandante Brigada Vermelha Mauk Moruk ho nia membrus na'in-rua mate. Mate-isin hodi kedas mai iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares hodi submete ba iha autópsia. Ne'e mak kadáver Mauk Moruk ho nia elementu na'in-rua ne'ebé transporta ho elikópteru husi munisípiu Baucau iha sábadu kalan mai iha aeroportu Comoro Dili. Kadáver tolu ne'e enkamiña kedas mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares ho komboiu seguransa. Iha ospitál, kadáver Mauk Moruk submete kedas ba iha prosesu raiu-X, no hodi ba tau kedas iha mortuáriu. Mauk Moruk ho nia elementu ne'e hala'o kontra-tiru ho forsa empeñamentu operasaun konjunta iha área Watu Sahloi, aldeia Waitalibu, suku Watu Haku, iha loron ualu, sábadu kotuk, mais ou menus tuku 4 lokraik. Iha domingu horisehik, governu hala'o kedas reuniaun iha tuku 12, hodi foka ba asuntus progresu operasaun konjunta ne'e. Azil Pereira nu'udar portavós governu hateten katak, governu lamenta tanba grupu Mauk Moruk lakohi kontribui tuir rezolusaun ne'ebé Estadu fó sai, ne'ebé to'o ikus rezulta kontra-tiru iha terrenu hodi hamate Mauk Moruk ho nia elementu na'in-rua. Ami identifika tiha ona. Agora, ita-boot sira hein tanba tuir prosesu legál, sei halo autópsia. Mate-isin haat kedas, halo autópsia, doutór sira-nia relatóriu, tanba ne'e hanesan ezijénsia legál. Inklui Mauk Moruk? Tenke inklui. Inklui Mauk Moruk. Halo autópsia. Sin, prosesu ne'e sei, fúnebre ne'e, família mak halo ka Estadu? Ne'e depois maka governu haree, tanba sei hein lai autópsia ne'e lai. Operasaun konjunta halo esforsu hotu-hotu, tuir regras de empeñamentu ne'ebé Konsellu Ministrus aprova, i ho mós aprovasaun subsekuente husi Señór Prezidente da Repúblika nian. Esforsu másimu para evita, mas realidade do terrenu forsa rezultadus ke dala barak Estadu rasik lakohi. Ya. Iha Hospital Nasionál, forsa EOK kontinua mantein seguransa, hodi hein desizaun governu nian ba prosesu fúnebre. Eleutério Souza, Paulino Quintas, hato'o reportajen. Cornélio Gama alias L7 la konkorda ho Mauk Moruk nia mate no ameasa sei lori Estadu Timor-Leste ba iha tribunál. Tuir planu família sei lori mate-isin ba iha postu Laga, munisípiu Baucau. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha segunda-feira ne'e, Cornélio Gama alias L7 la konkorda ho Mauk Moruk nia mate, tanba ne'e husu ba Estadu atu responsabiliza. Mauk Moruk, Xanana, Taur, Lere, sira na'in-haat ne'e maka uluk kontra kañões, morteiru, bazuka, tanke de guerra, karru asaltu, aviaun, kaza super, iha ai-laran. Sira ne'e hanoin ida de'it ne'e. Tenke a luta kontinua, pátria, morte, resiste sin render nunca. Ne'ebé agora sala ida-ne'e sira oho be ha'u-nia maun ne'e, ha'u sentimentus ne'e la di'ak. Se kontinua mantein, ha'u mós suisida ha'u-nia an, tanba tenke tuir ha'u-nia alin. Mas Timor, ita sei estraga nasaun. Tanba ha'u ne'e halo funu. Xanana halo funu, Taur halo funu, Lere halo funu, Mauk halo funu. Nusá maka agora mai halo fali ami be. Ha'u ami, ami-nia alin ne'e sira oho tiha ami-nia alin, depois sira ami sira tras de laran. Família saudozu Mauk Moruk oras ne'e daudaun konsentra iha Metiaut, Dili, hodi hein mate-isin ne'ebé sei rai hela Hospital Nasionál Guido Valadares. Maibé sira mós husu ba Estadu atu hasoru malu ho sira, atu nune'e bele evita problema tuirmai. Mauk mate ona. Agora ami husu governu atu fó netik liafuan ida mai família. Ne'e la'ós família Laga de'it, família Lospalos, Baucau, Viqueque, Manatuto. Ida-ne'e sira. I depois, Manatuto, Same, Aileu, Ainaro, Suai, Maliana, Ermera, i Likisá, Dili, Oekusi, Ataúro, ami hein hela de'it atu simu responde ami-nia liafuan ne'e husi governu atu fó netik, saida, liafuan ida ba ami, para ami esklarese ba populasaun atu tuur hakmatek, labele emosi, tanba sira na'in-haat ne'e la leet la seluk, sira mesak funu-na'in mak sira na'in-haat oho mate. Ne'ebé ami respeita governu, tanba governu, entaun aqui ita governu, ami respeita parlamentu, ami mak hili parlamentu, parlamentu, maibé liafuan ida rezolusaun ne'e halo fali krime violénsia. Ema seluk sei halo ba imi, nu'udar imi halo ba. Iha Metiaut família sira mós preparadu ona atu simu mate-isin ne'ebé sei entrega husi autoridade. Tuir planu família sei lori Mauk Moruk nia isin mate ba Laga hodi hala'o serimónia funerál. Jornalista Delfim de Oliveira ho imajen Francisco Correia. Antes entrega mate-isin Paulino Gama alias Makmoruk ba família, Padre Francisco Barreto selebra misa requiem ba matebian hodi nune'e bele hetan rahun-di'ak iha reinu lalehan. Segunda-feira dadeer ne'e família husi saudozu Paulino Gama alias Makmoruk kontinua hein iha mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi hein oras no transporta mate-isin ba iha uma. Atu mantein seguransa, polísia sira mós ho armas kontinua fó seguransa iha área ne'e. Hein oras hodi transporta saudozu nia mate-isin ba uma, Padre Francisco Barreto selebra misa requiem ba eis-komandante Brigada Vermelha ne'e. Ida-ne'e iha mundu ne'e ita pasa oioin, mate oioin, tasi laran iha ne'ebé ka ema soe ita ka, saida, mas ita sempre. Só ke esperansa boot ida-ne'e mak labele lakon iha ha'u-nia fuan laran. Ba moris hi'as. Ema ne'ebé ke iha esperansa boot iha moris hi'as ne'e, nia sei haree Maromak. Iha lima. Ema. Iha, ta, iha. Hafoin misa, família husi matebian ezije atu entrega mate-isin ba família, maibé husi parte ospitál tenke hein desizaun husi governu. Mai fali planu foun, mas tenke koordena, ba? Depois liña koordenasaun ida de'it, labele rona sira, rona sira, tanba sei desizaun iha tiha ona, i boot hatene. Entaun loos mak depois mak telefone kerja. Ne'ebé loloos roupa mai ona mana. Ita ko, ita rezolve señór Makmoruk nian ka? Ita rezolve señór Makmoruk nian, roupa ne'e mai agora, ami batal, ami tau bek. Di'ak, pai, di'ak, di'ak. Depois, sin, sin, roupa ho buat kaixaun sira, pai. Di'ak, pai, di'ak. Oke. Buat ruma fatin kan. Hospital Nasionál seidauk autoriza família ou kualkér ema atu vizita mate-isin. Ekipa kobertura hato'o reportajen. Iha parte seluk, L4 husu ba família no joven sira atu kria situasaun hakmatek hodi dignifika eis-komandante Brigada Vermelha Makmoruk. Makmoruk ho nia membrus na'in-rua mate tanba tiru kontra Forsa Operasaun Konjunta iha terrenu. Família sira iha Meteut, aban dadeer mak ami lori ba Laga. L4 ne'ebé nu'udar mós kompañeiru Makmoruk hateten lia hirak ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hafoin bá haree diretamente korpu Makmoruk ne'ebé tau iha mortuáriu. L4 hateten katak Estadu sei entrega mate-isin ba família, hodi bá hatoba iha rezidénsia Metiaut, molok enkamiña ba iha prosesu fúnebre. L4 mós apela ba joven sira atu kria situasaun hakmatek, hodi nune'e bele fó onra ba iha Makmoruk, ne'ebé iha prinsípiu ida, luta ba justisa. I orsida bá toba iha hanesan iha Meteut. I ha'u sei bá ko'alia ho família, aban tuku 1 mak ita atu arranka ba Laga. Ne'ebé família sira hotu-hotu hakmatek, ohin ha'u dehan imi-nia aman mate prinsípiu, la hakru'uk ba ema ida mak mate. Ne'e entaun ita mós tenke, família tenke kontinua fó valór ba nia. Ne'ebé maka nia uluk luta ba rai ida-ne'e. Ema la fó valór, mas ita maka tenke fó valór. Se ita maka fó valór, entaun ita hakmatek para oinsá maka lori ita-nia maun ne'e nia prosesu ba funerál ne'e la'o di'ak. I to'o iha Laga. Entaun obrigadu barak. Makmoruk ho nia membru na'in-rua mate tanba halo kontra tiru ho Forsa Empeñamentu Operasaun Konjunta iha parte Venilale, munisípiu Baucau. Ekipa kobertura hato'o reportajen. Telespetadores Televizaun Timor-Leste, mate-isin Makmoruk oras ne'e daudaun Estadu entrega ona ba família sira iha Metiaut hodi submete ba iha serimónia funerál.